бу холоро сахалар биһи дьылбыт оҕуһун сыл аайы өлөрөн биһэбит. Дьэ ол моонньоох баһа быстар, уҥуоҕа туллан түһэр, моонньоох баһа түһэр, кырдьык көхсө түһэр, онно үлэттээн биһэбит. Ити сыыһа. Ол ата олохпутун бэйэбит алдьата сылдьабыт. Урукку дьоннор этэллэр тымныы оҕус диэн этэргэ диэри саас буолла эттэ дьэ орулуу-орулуу хотун мустаан муоратын диэки баран эрэр диэн эттэ да кыһын буолла дьэ тымныы тымныы оҕуспут да этэ мустаан муораттан таххан эрэр диэн өлөрбөттөр ээ кинилэр бу биһи барбыт дьэ бары дьэ ол муоһа туллан түстэ бу муоһа туллан түстэ моонньоох баһа түстэ диэн оҕорду кини аҕарыттан хоту диэки тэйитэн иһэллэр Эттэ. Оннук. Ол иһин ону оҥорбутум, дьэ бу маннык сыыһа туохтааман диэн. Эттэ. Оннук буоллаҕына холоро бу эмиэ туохтардаах, холоро бу иһирик, иһирик буһурук туман имээн кыһыҥҥы кыһа диэн бу. Эттэ. Уола бу сылым сырдык, сылам сылаас сааскы сыдьаай диэн. Бу дьиримниир дьикти илгийэр итии сайыҥҥы сыралхан диэн. Илбиэс албас, силбиэс сибики күһүҥҥү күдүрүк диэн ити. Ити айылҕа тутуллара оҥорбутум ити. Ото бу тохторон хайдах холобур баата? Бу бу буоллаҕына бу нэдиэлэтин күнэ. Бу буолар бу ийэ эмиэ. Бүгүн хаһыс күнүй? 11. Сэтинньи 11. Аача бу манна турар бу. Эттиэ. Бүгүн среда батта. Ача үһүс күҥҥэ манна турар. Эттэ хаһыс ыйы? Бу манна турар бу. Маттыан ыйга биирдэ эрэ хамсыыр бу. 12 ыйын. Ол була нэдиэлэн уонна бу ыйын күнэ күн аайы хамсыыллар. Бу була мин Сибирь уонна Дальнай Востокка бу 76 сыллаахха выставкаҕа кыттыбытым дьыл оҕуһа диэммин оҥороммун. Онно дьэ маны хаһыакка уруйбуттара монастырь календара диэн. Билигин саха сирэ барыта оҥостор. Бу